Ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa, ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simangna anga video tarigija bilongen ru·utaha, aro anga na·simangna tangka kamaiani video-rangko anga ra·bagija baitaba antirang ong·aha. Da·al anga na·simangna tangka kamaiani video-ko ra·baha. Dikimna na·simang chanchingen, promotion video nimna chanchingen, dike ong·ja ripengrang, angna maming dikeba pay ka·ja bisong. Anga ia game-ko maini gimin tarienga, anga na·simangna da·o agananggen. Anga ia game-ko maina ian kakketgipa game ong·a. Game-ni bimingkon Paiwin minga. Ia Paiwin game-de ge·sa genuine game manchasa. Dikimna na·simang ia Paiwin game-o na·simangara lifetime tangka paisarangko earning ka·na gita man·gen mo. Dikimna na·simang ia game-o share ka·eba na·simangara tangka paisarangko kamaina gita man·gen mo. Dikimna share ka·jaobangba na·simangara kal·e kamaina gita man·gen. Anga na·simangna da·alo maidike register ka·a aro maidike kal·o na·simangara tangkarangko kamaina gita man·gen. Anga na·simangna da·o kal·e mesokanggen mo. Dikimna anga da·o kal·e mesokanggen. Dikimna na·simangara share ka·eba tangka paisarangko kamaina gita man·gen mo. Dikimna angni share ka·gipa manderang baita sak ong·aha na·simang nikenga live. Ia nikenga anga da·o box dake tariataha. Total angni share ka·gipa manderangara sak 1547 manderang ong·aha. Dikimna anga uamangniko tangka paisarang angni share ka·e man·gipara today income-ara baitana 143. Dikimna angni total income angni share ka·mangmangene, iare share ka·mangmange tangka man·gipasa, ide reward ong·ja, mamung ong·ja, iare share ka·mangmange man·gipa tangkara baita ong·ena, 35,240 mo, aro ini kosako reward donga, ia reward-rang bang·preta. Dikimna anga 4000, 1500, 300, 10000, 20000, 30,000 iarangko man·aha mo reward. Dikimna da·o anga ia master ong·aha, dikimna anga da·o iana anga da·o krengenga mo, ia 1,00,000-ko anga man·na gita am·engaha mo, ia 1,00,000-na anga da·o krengenga mo. Uni gimin na·simang chanchingen, iare promotion video, anga bina pay ka·ako nima chanchingen, dike ong·ja ripengrang, iare angade na·simangnade ia kakketgipa game ong·ani giminsa na·simangnaba ra·ba mo. Dikimna bang·a game-rangan, bang·a YouTube-rango na·simang video-rangko nikenga, bang·a manderangan promotion video-ha ka·enga mo, maina bisongnade tangka pay ka·enga. Uni giminsa bisongde ua game-rangko ba ua maiba investment app-rangko bisongde advertise ka·enga mo. Uniko bisongna 10,000, 20,000 man·ede bisongni demand ka·ani krisan ong·aia. Bang·a game-rangko advertise ka·enga, bang·a investment app-rangko na·simangna mesokatenga. Uarangnade ia bani company-ni manderang bisongnade pay ka·enga mo, advertise ka·kana aganenga. Uni giminsa bisongde advertise ka·enga mo, indiba angade indike ong·ja. Maina angade kakketgipa genuine game ong·ani giminsa na·simangnade ia video-kode salantin angade ia game-kode ra·baenga mo. Uni gimin hai an·ching da·o register ka·ako skanggipa niangchengna. Angni description-o on·gipa link-ko na·simangara click ka·genchimon indake open ong·gen mo. Indake open ong·on na·simang ia ka·mao nikenga ia blue line-chi segipa ia register ingipa ia register-ko na·simangara click ka·atbo mo. Ia register-ko click ka·atani ja·mano bilongen simple ong·a. Register ka·nade skanggipa na·simangni phone number-ko na·simangara ino gapatbo mo. Dikimna ia gnigipao na·simangara verification code-ko gapatna gita nanggen. Indiba na·simangara ia ka·magipao na·simangara an·tangtangna password tarie ra·chengbo, ong·jaode na·simangara somai srapjawa mo. Uni ja·mano ia get verification code-ko na·simangara send dakataibojok, unon OTP sokbagen, OTP sokbagipako ino gapatbo mo. Ino gapatani ja·mano login-ko step aibo. Uno na·simang saobarang angna complain ka·enga. Angni account-kode login ka·na gita man·jaengaha inenga. Uni gimin na·simangara, na·simang iano password-chiba na·simangara login ka·na gita man·gen mo. Indiba na·simangara password ma·sia ong·ode uno login ka·bo. Unon na·simangara login ka·na gita man·aigen. Indiba na·simangara password gualaha mo. Gualaode na·simangara ia quit login gipao na·simangara donemingna na·simangara ino na·simangni phone number-ko gapatimna ia get verification code-ko send ka·atbo, unode OTP sokbagen, uko OTP-ko na·simangara gapatimingna login ka·na gita man·gnok mo. Dikimna anga da·o login ka·engaha. Account-de login ong·aha, dikimna da·o anga na·simangna kal·e mesokatgen mo. Dikimna skanggipa recharge ka·na gita nangchenggen. Recharge ka·na gitade bilongen simple ong·a, na·simang iako recharge-ko step aibo. Dikimna na·simangara share ka·na gita ska ong·ode na·simang 100-ni recharge ka·bo, ba 200-ni. Dikimna na·simangara share ka·emna kamaina gita man·gen mo. Ong·jaode recharge ka·gijade share ka·na gita man·jawa. Anga da·o 5000-ni recharge ka·enga. Anga game kal·na gitasa anga iko recharge ka·enga. Anga kal·gen, live proof na·simang nikna gita man·gen mo. Dikimna dike open ong·gen, Google Pay, Paytm, PhonePe na·simangni jakkalgipao na·simangara select ka·bo. Ade Google Pay-o. Nikimna bisongni UPI ID de automatic copy ong·aihane. Nikimna uko na·simangara na·simangni Google Pay-o paste ka·na gitasa nangaigen. Ua UPI, Pay UPI ID nakgipa na·simangara paste ka·bo na·songni Google Pay, Paytm dakgiparango mo. Dakemna screen record-de allow ka·jajok, na·simangna mesokatna gita man·jawa, pay ka·akode, maina screen record-an allow ka·jamo, nigi dakarangkode. Uni gimin anga da·o pay ka·ataha, dakemna na·simangni pay ka·gipako na·simangara screenshot ka·bone, ua screenshot ka·emingna na·simangara ino upload option back ka·o na·simang nikaigen, uno na·simangara upload ka·bomo, anga da·o upload ka·ataha. Dakemna angni pay successful ong·aha. Ia, ripengrang, successful ong·aha, angni tangkako na·simang nikenga. Da·o anga skanggipa color prediction-ko kal·na gita am·engamo. Anga da·o 10-oni 20-ona kal·anggen. Anga da·o skanggipa 10 tapchenggen. Anga da·o 100-nihan tape mesokatchengaigen na·simangna. 100-ni bet ka·atjok. Dakemna ia kosako green-rara goenga. Uni gimin red-rara i·baskagnokkon da·ode. Uni gimin anga da·o red-o 100-ni bet ka·atamo. Na·simang nikanggen, live proof, na·simangna anga da·o kal·e mesokatenga. Dakemna somai ong·baengaha, sengbo, bang·jaengjok, man·a man·jama na·simang nikanggenmo. Hai, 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 hai. Man·a ripengrang, dakemna anga da·o 98 tangkako man·aha. Dakemna da·o anga 10-onin kal·kuaigen. Dakemna da·o anga 50-ni bet ka·e na·simangna mesokatskaigenmo. Maina na·simang dal·rane kal·nabe, ong·jaode sigenmo. 10-oni na·simangara bisongni goani maidake goenga uko checking-nasa na·simangara dal·rikrikangbomo. Dakemna da·o anga red-o tapataiaha 50-ni, man·a man·jama na·simang niangaibojokmo. Hai, hai, somai ong·baengjok. Man·taiaha ripengrang, 49. Dakemna da·o changsa red bang·e gobaengaha. Uni gimin red-an gokugen. Uni gimin anga da·o dal·kale mariatgnok. Da·o anga 500-ni mariatenina. Man·a man·jama na·simang live proof nikangna gita man·genmo. Da·o anga 500-ni bet ka·aha. Maina green-rara kosako goani gimin red-rara i·bani chance donga. Uni gimin anga da·o 500-ni bet ka·atahamo. Ong·baenga somai, hai, hai, 0 ong·jok hai. Man·taiaha ripengrang, 490, dakemna red bang·e goangaha, uni gimin da·ode green i·bani chance donga, uni gimin anga da·o on·titi kensikenga, uni gimin anga da·o 10 tapatpilaignokmo. Da·o anga 100-ni bet ka·pilataia, man·a man·jama na·simang nikangna gita man·genmo. Maina red-ba bang·e goangejok, uni gimin anga da·o red-on tapatpilaia, 10 tapatamo. Nikangna gita man·gen, da·o hai ong·baengjok somai. Aiao, goachim ripengrang, da·o man·taiaha, 98, goade goachim. Red-rara bang·aha, uni gimin anga da·o risk ra·pretemna last tapgen, red goama gojama. Uni gimin anga da·o red-o 1000-ni tapataignokmo. Da·o anga 1000 bet ka·aha, nibo na·simang live. Maina red bang·e goani gimin anga da·o changsa risk ra·pretaha, goama gojama na·simang niangaibojokmo. Anga 1000-ni tapaha, nibojok somai ong·baengjok. Hai, come on, come on, come on. Yes! Gotaiaha ripengrang. Dakemna da·ode red-de i·bajawahakon, green i·bagnok. Uni gimin anga da·ode kenkalengahane. Ong·aigen ripengrang, anga da·o changsa green-o bet ka·e niskanajok. Maina red bang·e goani gimin. Da·o anga green-o bet ka·atranggnokmo. Green-o anga skanggipa 100-ni bet ka·e nichengaigen. Ong·jawa ong·jaodemo, ong·jaode sigen. Da·o green-o bet ka·a, na·simang nikano, ao, red-an gopilachim ripengrang, nibo ia red bang·e goengahamo. Red gopilachim anga da·o loss ong·aha, mamung ong·ja. Da·o anga green-on tapilgen. 500-ni tape nigen, man·a man·jama ua angni 100 galbako mekapilarok. Nibo na·simang live proof anga na·simangna kal·e mesokania, red-rara goengane, nibo ripengrang, kosakoba na·simang green-rara goako nika. Da·o red-rara goengaha, anga da·o green-o tape nipilachim 500-ni, man·a man·jama nibojokmo. Risk ra·prete anga kal·e mesokatenga na·simangna live. Nibojok hai somai ong·jok. Come on. Au, loss ripengrang. Da·o 500-ni loss ong·jok, mamung ong·ja. Iko anga recover ka·pilaigen. Dakemna da·o anga green-o risk ra·prete tapgnok, 2000 bet ka·ahane ripengrang. 2000 bet ka·jok angni ua tangka loss ong·gipako anga mekapna gita. Da·ode green gotelgen 100% sure. Uni gimin anga da·o 2000-ni bet ka·aha, nikenga na·simang live proof. Da·o anga green-o tapane, green-o tapa 2000-ni da·o niangna gita man·gen na·simang. Hai, hai, come on. Come on. Yes! Woo! Nibo ripengrang man·taiaha, 1990, ia anga da·o green-o tapaha. Nikemna, ia nike na·simangara kamaina gita man·genmo, da·si angni galgipa gimikkon anga da·o mekappilahamo, ripengrang nikemna angni Total tangkako nibojok, ong·aijok, kal·jajoka, 8000 ong·ahamo ian chu·ongaha. Na·simang bang·eba kal·na gita nangja ripengrang, uni gimin na·simang agrepile mikboknabe tangkana. Uni gimin jeko man·a, jeko nang·na patia uko na·a chu·ong nikemingna game-ko close ka·emingna changgipino kal·aibojokmo. Ian ong·aijok ripengrang. Uni gimin ripengrang na·simangba namnika ong·ode angni description-o link donga. Na·simangba kal·na gita man·gen. Iare 100% genuine games-a, uni gimin na·simang withdrawal-naba maming problem dongja. Withdrawal na·simang, na·simangni UPI ID-chi withdraw ka·na man·gen, direct bank account-koba withdraw ka·na man·gen, indiba UPI ID-chi withdraw ka·a ong·ode na·simangara somai nanga on·titi 1 minute-rang, indiba na·simangara be direct bank account-ko on·a ong·ode, direct-an angni bank account-o second 5-ni gisepo na·simangni bank-o credit ong·aimo. Uni gimin ripengrang na·simang darangkoba draja kal·telbo ine aganja, indiba na·simangara namnika ong·ode na·simangara ia game-ko kal·emna tangka paisarangko kamaina gita man·genmo. Uni gimin ripengrang maina nie dongenga, direct iangbo description-o link donga, na·simang download ka·emna, register ka·emna na·simangara 100 200-ni recharge ka·emna share ka·eba na·simangara tangkarangko kamaina gita man·genmo. Nikemnan, da·alni video-re iasan ripengrang, na·simang ia video-ko bon·e niahanina sakantikon mitela, sakantikon, bye bye.